Makakaiba ng tangunyan an... Okay, sinda po ang cluster head, East Cluster, kan Santo Domingo, Albay and Tiwi area. Couples for Christ, si Mr. Roger Shapno and Mrs. Agnes Shapno. Ayan. Ilingon ta ko Ayun, makalaog nasa sinda sa linya na ba, Zoom. Sinda? Okay. Yaon na sinda. So, Sige. alat-halaton ta sina Opo, Madam Shap. so- Mr. and Mrs. Shap, no? Opo, oo. Sinda ang makakaiba ta para magtauman lamang partner ng inspirasyon na sa tuyang Oo. uyan na pagkahapon. Lalo na Nasirip bagat. ko na. Ayun, Nasirip okay ko na si nasa Mr. and irita Mrs. na. Shap, no? Ano? Mabalik sinda, mabalik. Ayan. Ayun. Hello Ay. po, maray na hapon. Maray na pagkahapon. Ilingon ta daw, dangugon ta daw. Maray na pagkahapon. Ma'am Agnes. Hello, good afternoon. Good afternoon, Hello. Jenny. Yun na, clear. Opo, clear na Opo, po. opo. Ay, nadawag na. Opo. Kuya A. Yes po. Kuya A. Kuya A. Yes po, maray na hapon po Ate sa Jane. inyo. Si Madam Agnes Shapno and Sir Roger Shapno. Welcome po sa programang Usapang Pamilya and enot na po ang pagpaabot meaning. Pasasalamat sa pagtaoning oras. Okay. Sir, Madam, kamusta po kamangunyan? Ah, Okay man kami niya, naka-quarantine. Naka-quarantine po kamo. Ayaw po. Oo. Sa info, Quarantine kami. Sa info- Di sa araw. yan lang po sa harong nindong niya. Nagaro sweeton man ang gadang mag-agom na ini. Oh. Tigtatanga nga, tigtatanga. Magtagal-linig-linig po kamo ta makatangahon talaga kamo. Ha? Okay. Madam, Sir Roger and Ma'am Agnes, pirang taon na po kamong nag-iibanan? At 29 years na kami nag-ibana. 29 years. Kinasal kami June 15. Mm. Martes ning alas 10. Inaga. Tuom talaga. Tuom talaga ni Sir Roger. Madali na kami Ma-anniversary. Wow. Oo. 29 years, no? Halaw na. 29. Bago ang gabos, anong tanaw mo na so love story kang duwang mag-agom lang Sige dito? daw, Pero daing partner. kupas ang Iyo. pagkaminuotan Oo, ka ata, niya. gari na hiling tapay. So, spark baga sa indang mga mata. Hiling Oo, tapay. talaga. Sir Roger, bago po kamo naging mag-ilusyon, saan po kamo nagkamit bidan? Nagkamit din, hindi mo sana sa Santo Domingo. Santo Domingo? Hindi Santo Domingo. Mhm. Talaga, istorya ko na siya. May girlfriend ako sa Rosario. Ala ka dyan? Ayaw. Kung niya. Ayaw. So, kumbaga, dumanada pa, nagbangon sa Rosario man. Kami talagang duwa, magkampang kami ang tindahan ni. Magkampang ang tindahan ni. Nailing ko na talaga siya. Niya, kung laga kayo na ako matakainin. wata sana. Mata. Hindi na mata niya akin. Yung like nga niya, kumbaga, mas younger siya sa kuya. Opo. Kumbaga, tigagi-agiyan ko siya, nagbabakal ako sa iya. Pero naparahiling ko na. So, sabi ko, nakikiyutan ako ini. Totoo talaga. Sa mata, makikita ang aking damdamin. Wow. Diba? Usually Iyan ang talaga ganda yun. mo. Pag mga talagang na-inlove ka, pag Oo. nahiling mo pa sana sa mata, Sa mata. Magkapuntukan pa sana ka mo. garo ka tiglalayog Ano? talaga, no? Iyo. Garo magiano ng mundo, no? Magiano ng buhay. Daing kang namamatian, ano? Maski mag-apon ka, mag-ilingan ka mo sa mata, daing sawa, no? Yes, maugmahon. Okay. So sa loob ng 29 years na mag-aguman po kamo si Roger and Ma'am Agnes, pira po ang renegalo na aki sa satuya ni Papa God. Marayon talagang kagurang na rinigaloan kami kiapat na lalaki. Maigos. Na lalaki, mga mabuto na Mm-mm. lalaki. Pira na po sumato Sumato is 29. Kunyan. Birthday niya ngunya. Oh, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. At iyan. So ano po? So kangudan? Ang ulan is 20 20 years old. 20 years old. 20 years old. So darakula na ano? Oo. Okay. So paano po kamo nagpadakula, sir, ma'am, kan sa indong aki, no? Di po na kamo naghirit ki babae. Nag-irit man ko ta. Hindi Hindi na ako talaga. istorya sa imo ko nata. Di ako ko ta iritan ko ta to. Para Oo. talaga para talaga
may nangyari na. Oo. Kalmal na Diyos na ito. Oh, yeah. Nangyari na ako umito. Pero binayaan kami ng taguran ng babae. So, pwede ko pa istoryan si Yes po. Go ahead Darling. po. To make a long story short, Okay. year 2006 na-find out ako na may endometriosis. Mhm. Kaipuhan talaga siyang tanggalo na sugabos kong reproductive organs. Tapos, total hysterectomy. Kaya sabi sa kuya, kahit ka na-obigay ni gynecologist ko, ay ngayade ka na makakaakit ka sa dream mong babae. Mhm. Pero after a month siya ito, paka-operar sa kuya, may sa muya, pigtao, blessing si God, babae. 7 days old, tinao sa muya. Dahil ko pwedeng sa yumahan ito, talaga kaipo talaga kantaba. As in, talaga sinda. Hanggang 14 years old na siyang ngunyan. Napadakula mi siya ng maayos. So iyaon man giraray. May girl man gyari kami. Hindi magkapos na natin. Apat na lalaki, sarong babae. Sarang babae. Okay. Ayos. So, So barata ako po, Ma'am Agnes and Sir Roger, member po kamo kan Couples for Christ. Opo. So sige. Kaso rin po kamo naging miyembro kang Couples for Christ. 1998. September December ito. 1998. Nagtapos kami December 1998. So, 19. 3 years na kami. 1998. So gustong sabihon bago pa po kamo nag-anoan? 33 years? At 23. 22 years. Okay. Going on 20. Okay. Sir Roger and Ma'am Agnes, ano po ang naitabang sa Indo bilang sarong member kang Couples for Christ? Siya ka pa inotaon. Kana, lalaki magadahan siya. Sa kuya, nakulaw na tabong sa kuya kang Couples for Christ. Ako talaga, bako ako gadli, mas nakatutok ako sa negosyo ko. Opo. So, ang simbahan niya ni kampang sa simbahan, pero di ako nagsimba. Kung di ako makaglakan barkada, di ako masimbahan. So, talagang, ang Diyos talaga, dinamo yan na aray ako sa iya. So, ginamit man siguro so agong ko na makalawag ako sa Couples for Christ. Pero, before pa ito na makalawag kami, talagang siya na talaga para simbahon siya. So 1997 may nangyari pa sa muya, may nangyari sa kuya sa simbahan na dahil ko talagang encounter with God ito, encounter with Jesus na. So nagapala sa iyo ako maglawag sa simbahan. So sabi niya, winabot sa panahon na nag-ilang siya. Nang pag-ilang niya, sabi niya, mag-peya ka ngaya. Sabi ko, hindi ako ma-peya. Mas gusto ko sa trabaho, sa negosyo. So, dahil ko na after 3 weeks, napiritan manggiraray ako na makaduman. So nagpangadi ako, pero nabuburbaga ako, ako. Pero talaga ang Diyos, marayong. So, sabi ko, totoo man ako magbasa. So, totoo man ako magbasa kang Biblia. Pero, dahil ko masyado nasasabutan pa siya. Talaga, pag buklit ko kang Bible, kinuha ko pag buklit ko, ang natulaw ang sinabi sa kuning figurang naman si Jeremiah, chapter 1, verse 5, sabi niya sa kuya, bago ka pa imangidam kan sa imong ina, bago ka mamundag, pinili ta kana. Midbid ta kana. So, napaluha ako ka ito. Daling sa ulang, sige sa nasuluha to. So, I have 3 prayers na nangyari sa kuya. Pagpangagi ko duman sa peya. Sabi ko, gibon mo akong maray na ama, gibon mo akong maray na agom, as in gusto takang mamid din. So, uminabot 1998, uminabot sa Couples for Christ. So, yun ay nasabi ko, yun so pigaanat ko na, namid bidang ko siya, nag-reveal siya. Kumbaga, mas nakatabang sa kuya nga ning mag-grow ako. Pero ako pa makito talaga. So, luway-luway na nakamigid ako sa iya na sa mga dati kong pigigibo na sa mga kinabano na dapat dudumanan ko. So,
naibitaran ko na ito. Dahil ako nakakaduman. Iba man yawan ang tukso, yawan ang mga Yes, temptation. opo. Yawan ang mga temptation, pero talaga ang kagurang lang, pag inagad mo ang guidance niya, yawan ang faithful sa iya. Talagang, dahil ka madadarahon duman. May mga, yawan talaga yan, dahil malagpupundo, kung saring giday ka sa Diyos, yawan man ang temptation. Yes. Kumbaga Dako lang ang tabang ko sa mga aki ko kung paano ko tunda, pinadarakula ma sa mga may takot man sa Diyos, mga makadyo, mga makidyosinda, mga masinunod na aki, sa mga mapuo. So, talagang pigdidikar ko mong subuhay ko sa indata. Pag nag-ireskwela sinda, ako talaga nagatod sinda na sinda. Kung ka elementary, sa Gubdag College, igaratod ko sinda sa eskwelahan. Kaya yung banding ng maray sa mga aki. Magayunon so istorya ni Sir Roger. Dai siya natakot na aminon na bako siya godly before. Okay. And then sarong circumstansya ang nangyari na Nagbabago sa iya. nagpabago sa Yes. iya. That's why puon po ka to Sir Roger talagang dire-diretso na sa imong pakikipag-ulay sa mahal na Diyos. Po, permi ko na siya nadadang ka. Natuloy ko siyang every time na talagang yaon talaga. Duro-diretso na. Sabi ko nga igo akong kinaputan sa Bible na sa Diyos sa Joshua sa chapter 24 verse 2. As for me in my household, we will serve the Lord. At piribap itong mga aki ko para magserbisa sa India. Ini po ang pagkakaputan ko na gusto ko ang bilog ng pamilya na magserbi talaga sa iya. Yan ang ibang Diyos na serban. Siya sa lang ang serban. Dakulaon na instrumento si Ma'am Agnes para kay Sir Roger. Iyo po. Dakulaon na instrumento si Ma'am Ulagdara Agnes. sa kuya. Sabi nga ni Ian partner, yun nga ni ini-single pa ining sa kuya na kaibanan si Roger and Ma'am Agnes. Iyo po. Actually, member siya, sir, kag Single. Singles for Christ. Family ministry. Kaya nga niya po sa single. Magpili ka da kang tawong aagumon mo, so irarani ka sa Diyos. Tama. Bako so Correct. irarayo kita sa Diyos. Opo. So, sarong instrumento si Ma'am Agnes para kay Sir Roger na somehow mabago so sa iyang path na pinag-aagihan sa buhay. Yes, and iyon man iyan ang naging paagi, tanganing maging marhay na ama si Sir Roger. Diba? Okay, that's why nata po maikukonsiderar na sarong regalo kan mahal na Diyos ang pamilya. Go ahead. Piling ka. Salamat. I-add ko muna duman kasi bago sa rong relasyon lalo na sa muya, blessing ini yung kaming duwa talaga pinagtagpo ni Lord. Kasi nga nag-ura agihan kaming duwa, naghihilingan, nagkaampangan sa muyang mga negosyo. Pero dahil ako nag-uuna na siya ang itatao ni Lord. At ako kaya, sa istoryahan ming duwa, ako talaga, maski nagkapira man talaga nagdudulog sa kuya na mga suitors kan talaga pa ako, pero sabi ko talaga, Lord, ituro mo sa kuya, so talagang para sa kuya, kaya palanta siya pala human ang prayer niya, kaya answered prayer kaming duwa, blessing talaga na sa mag-agom na pinili talaga ni kurang na kaming duwa mag-ibanan. Kaya pala may plano siya para sa muya. Sabi nga ni pag ang sa marriage ang is unity and procreation. Opo. To procreate nga ni magkaigwaki mga aki pamilya pa day pwede na kamusta ng duwa pamilya, kamusta ng duwa day kamo maapod na pamilya. Tugyan ko po lang. Okay. Kaya nagkaaki kami, na bless kami kaning apat. Dapat ko nga ni lima is as in nakuan ako nakunan ako. Lima ko ta. Tinaon ni Lord so apat. Dakulaon na blessing and sa samuya ta mga marayon silang mga aki. Napadakula may sindanin maray. Kikilig ako kang istorya ka ning mag-agom na ni partner. Oo. Dating magkakompetensya sa negosyo. No? Ngunyan, magkasosyo. Yes. Tama Kasi liman pala niya dating magkakompetensya. Talagang surog na sindang doa. Dating magkakompetensya sa negosyo, ngunyan,
magkasosyo. Magkasosyo. Okay. Yan. Oh. Sir Roger and Ma'am Agnes, paano man po nindo pinadakula sa mga aki nindo? Ano po sa mga wisdom na pigtuturo nindo sa mga aki nindo ta naging mga marahay na mga aki sindangon yan? Sa Proverbs, igwaki, sabi duman, train up a child in the way they should go, so that when they grow up, they shall not depart from it. Talagang, nagkataon talaga, blessing talaga na naglaog kami sa Couples for Christ, para dahil pa sa mga aki. Kaya, maski papaano talaga, ang nakulaon na tabang sa Samuya na naka-interest sa Kids for Christ, at tapos nagdarakula, nag-Youth for Christ, hanggang sa ngayon nadakula na nag-Singles for Christ, which is ini nga din suaki kong saro, yung ang nag-household head kan group niya sa mga lalaki. Kaya unfortunately talaga ngayon na pandemic, ito na gigibong niya. Kaya dakulaon mo sa prayers talaga, ang guidance talaga ni Lord, yaon talaga dapat sa loob kang pamilya. Kaipon talaga, yaon siya permit, ang guidance kan Holy Spirit sa muyang sa parenting talaga kaipuhan iyan para mapadakol ang mga aki. Dahil mabagada ang school about parenting. Yes, talagang po. gift iyan o grace iyan na Experience. tig-accept ta kan tigkasal kita sa yan kang grace of parenting na tig-ako ta na mapadakula ta sa tuyang mga aki sa tama. Nakasentro. Nurture kang values. Nasa center kan kan sarang pamilya ang Dios. Dagdagan ko ito. Go ahead po, Sir Roger. Kay puwan talaga, pag nag-arampangan ka mo, kauro mo laki. Kung may mga tataramon sa Bible, sa taramon ng Diyos, i-share mo sa inyo. Ipagtara mo. Kung pwede, ako pigbugtak, may mga pigbugtak ako din sa mga wall na mga tataramon sa durang na. Kanaling maramduman hindi yan. So, ano ka nakit ko, nag-aanap sa kitrabaho. Sabi ko, seek first the kingdom of God in His righteousness. And everything shall be added unto you. Mas inutom ka siya, kasi ang gabusan, isusunod na sala niya. Ang relasyon niya, ang kagurang na nagkuhan, tapi nangagi niya. So mga aki ko, ano man ang destinasyon niya, agadon sa mahal na Diyos. Yan ang guidance. Yan ang sabi ba nga, day ko ka mo babayaan. Nagabos na oras, si iba na ko ka mo. Kaya diyan ang pagtulog ko na, pag nag-dwell ka sa pangatamang kang Diyos, yaon man ang pag-alalay, pagbaklay mo, yaon siyang karibana. Padaba niya ang mga atin. Padaba sa imong pamilya. Yes, opo. Tama yan. So, sa kahalawig po na pag-ibahan nindo para naman sa mga mag-aragom na nag-aantabay ngunyan, ano po ito so pwede nindo maiheras na sikreto tanganing mamantinir suliputok kang pagkamuot nindo bilang mag-agom? Communication. Okay. Dapat, pag may problema, mag-dialogue. Tapos, consider your partner as your best friend. Bago pa ang iba, best BFF talaga dapat ang agumo, kabus na mga kaugmahan, kadipisilan, kamunduan ng mga nasa isip mo, itara mo yan sa agumo. May problema ka sa itara mo, pero in a nice way. Talaga dapat communication talaga. Dapat may tatawag kang communication skills. Yan. In a nice way. In a nice way. Ito sabihon ta in a nice way. Minsan kaya, sabi na kaya nga, sabihon mo nga sa agom, pag taramduman sa agom, Abo niya kaya, tigtaram yan sa ko. Abo niya daang nagger. Kaya di ako nagnanag. So, Paminsan-minsan. Ang kuwan talaga, pag nagtataram na siya, minsan, di ako nag-revoke. Pag tapos na siya magtaram, saka ako minataram. Kung tapos na siya, ako naman niya ako. Dahil may maulan sa kuya na mataram na. In a nice way. Magayon ito, communication. Kasi minsan sa mga mag-aragom talaga medyo kulang ng communication. Kumbaga, permi ng huhula. Ano daw nga, dagit garo nga si agom. Anong ito, bad trip nga ito sa kuya. Naghuhulaan. Dahil sinabi, naghuhulaan. Oo, kaya minsan talagang nag-iiwal, nagkakaigwan ng conflict. Yes, communication. Opo, igwadigding mensahe. Katropa advocates paan si Kagawa Jerry Shapno. Kalalakihang tapat sa responsibilidad at obligasyon sa pamilya ng DSWD. Wow. Opo, and nahiling ko iyan si Sir Jerry Shapno, pag-agi kang jeep sa St. Agnes Academy,
hand-on sa mga aki sa maski nasa laog kang classroom, Mhm. ang mga aki naka-standby pa an sa sasakyan nila. Idarahan ki pangudtuhan buda ekstrang mga bado, piglalabaran ang mga aki ikaandyan sa laog kang eskwelahan. Nakapang hand-on kaan, da basta pig-asa sa mga yaya ninda. Wow. Hali po yan kay Sir Renen de los Reyes. Si Renen Palaz. Okay. Idol ko na si Sir Roger. Thank you. Okay. Sir, Ma'am Sir Roger and Ma'am Agnes, sa mga gusto po sa mga mag-agum na medyo nagkakaigwa ng problema, paano po niya to iimbitaran sinda na mag-intra sa Couples for Christ? Kung pwede siya na kung halimbawa na may gustong kaya lang niya, na may pandemic baga. Opo. So, dahil muna kaming Christian Life program mo niya. Opo. Pero baka eventually matapos na yun kung gusto maglawag sinda, pwede sinda magsabi sa muya. So, nag-aanap kami yung mga young couple na pwede mag-join sa CFC. Tangaming mas para mabago ang buhay nila bilang mag-agom. As in, maging biyaya sinda sa mga ate, sa mga love, sa Mga couples po. pamilya nila sa mga couples. Actually, igwaman talaga kipiga handang program ang CFC niyan. So online na Christian Life program. Opo. Shortened siya. As in, mga pirang talks lang. Pero dahil pa ito natatry ni may module kaming pigahalat na pwedeng ipasa sa muya. Tanganing magibumiyan online saan. Okay. So, sa mga idol kong So, mag-agum, Oo. Okay. Salamat po sa oras Opo, nindo, Mr. and salamat Mrs. po. Shapno. Opo. Thank you Salamat, man po ma'am, sa opportunity. sa pag-imbitar sa muya. Nanggigiraba ako ngunya, no? Siguro ko dako lang mga mag-aragom-agom kanina. Ano daw nga, arugon ta nga itong mag-agom ngayang Yes. ito, di ba? Yung sikreto, kayo po ang masana. Ituturo mo yan anong sikreto. Oo. Mag-ano. Pag nag-join sila sa Couples for Life, Opo. Yeah. Yun ang Alaman tunay yung na sikreto. Pinaka-irarong na sikreto. Kaya baga, mga couples yun, kung ano na maray, uruguso na maray. Opo. Pag nagtaram ang agom na babae na urulian na, surunudan tulos ang tulos yan. Dahil man. Mabuto na ang agom na gala. So, Bawal iyo to so magic word pala Sir Roger, urulian na. Oho. Okay. Salamat po. Ma'am Thank Agnes you. and Sir Roger, mabalos po. Salamat po sa Thank you indang po. doa. Thank you. Okay. God bless. God bless po. Ingat, Ingat ingat po. kita. Sana haluyon pa po kamong mag-iba na Opo. doa. Opo. Salamat. Sige po. Yan Okay, sige, mga tugang, parantabay. Ang mag-agom na Oo. Shapno, kan Oo. Santo Domingo, si Roger and Ma'am Agnes. Oo, pang couples for Christ.